Hi, good morning everyone. Degimina da·alde anga na·songna mingsa namgipa coming soon-ko ra·baenga. Da·o anga na·songna mesokatgen uan Mr. Rikkuni git ong·a. Coming soon, jemangan angni channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode, subscribe ka·e donangbo, like and share ka·na gita gualnabe video-ko namnikenchim ong·ode. Aro ia Mr. Rikkuni channel-koba subscribe ka·na gita man·gen. Anga description-o link-ko on·atenga. Na·simang da·o, na·simangna anga video-ko coming soon-ko wate mesokatgen. Ian Mr. Rikkuni git ong·a. Da·o coming soon sokbaenga, degimina na·songko dakchakbo, support ka·bo. Uan bini git ong·a, hai da·o na·songna.